Wow, lihat teman-teman, banyak sekali mainan. Mantap. Apa ini? Mobil, truk, oleng. Keren sekali ya teman. Nice. Mobil, truk, fire rescue. Mantul sekali. Widih wadidaw. Mobil ambulan. Besar sekali ya teman. Wow, mobil, bus, oleng. Taruh sini. Wehehe. Mobil, truk, molen. Mantul sekali. Nice. Mobil, truk, derek. Oke teman, kita kumpulkan di sini. Wow, mobil, bus, Tayo, warna hijau. Rogi, aku sebuah bis super. Aku suka. Lucu sekali ya teman. Nice. Mobil, truk, pemadam kebakaran. Oke teman, kita kumpulkan di sini. Nice. Mobil pick up. Mantul sekali. Wow, mobil Lamborghini. Taruh sini. Wehehe, mobil, truk, pasir, tambang. Keren sekali ya teman. Nice. Pesawat transformer. Keren sekali. Widih wadidaw. Beko keruk. Besar sekali ya teman. Wow, beko keruk warna biru. Mantul sekali. Nice. Beko keruk warna kuning. Taruh sini. Widih wadidaw. Beko keruk warna biru.
taruh sini. Wow, kereta lokomotif. Mantul sekali ya teman. Wow, mobil truk pasir tambang. Keren sekali. Nice. Mobil truk tangki solar. Mantul sekali ya teman. Wow, mobil truk tangki air. Taruh sini. Wehehe, mobil bus oleng. Lucu sekali. Widih wadidaw, kereta Thomas. Mantul sekali ya teman. Wow, mobil bus oleng. Taruh sini. Lihat teman-teman, di sini ada beko keruk. Mantap, keren sekali ya. Taruh sini. Wow, kereta monster. Wow, menyeramkan sekali ya teman. Lihat teman-teman, banyak sekali mainan. Mantap. Apa ini? Beko keruk. Besar sekali. Wehehe, mobil truk beko keruk. Mantul sekali ya teman. Nice. Mobil truk tangki solar. Taruh sini. Widih wadidaw, kereta Thomas. Lucu sekali ya teman. Wehehe, mobil truk pasir tambang. Mantul sekali. Wow, beko keruk. Besar sekali ya teman. Nice. Mobil balap F1. Keren sekali. Wow, mobil truk pasir tambang.
Mantul sekali. Wehehe, mobil polisi. Keren sekali ya. Wow, mobil truk molen. Mantul sekali. Nice. Mobil balap. Taruh sini. Wehehe, mobil bus oleng. Lucu sekali. Widih wadidaw, kereta monster. Wow, menyeramkan sekali ya. Wehehe, mobil Viwi kombi. Taruh sini. Nice. Mobil ambulan. Keren sekali ya teman. Wow, mobil truk derek. Keren sekali. Nice. Mobil truk tangki. Keren sekali ya teman. Wow, mobil truk dam. Keren sekali. Wow, mobil bus Tayo warna merah. Sampai nanti. Anak yang sangat lucu. Gani, cepat ke sini. Iya, aku datang. Taruh sini. Widih wadidaw, mobil ambulan. Besar sekali ya teman. Wehehe, mobil tank baja. Mantul. Wow, pesawat tempur. Keren sekali ya teman. Wehehe, mobil truk oleng. Keren. Nice. Mobil truk fire rescue. Besar sekali ya teman. Wow, mobil truk pemadam kebakaran. Keren sekali. Nice. Mobil truk muat mobil. Besar sekali. Wehehe, mobil truk oleng.
Keren sekali ya teman. Nice. Mobil bus oleng. Oke teman, kita kumpulkan di sini. Wih, wadidaw. Mobil bus Tayo warna kuning. Rani, bangun. Lucu sekali. Wow, mobil truk pasir. Mantul sekali. Nice. Pesawat terbang. Taruh sini. Wow, mobil forklift. Keren sekali ya teman. Wih, wadidaw. Mobil truk roket militer. Mantul sekali. Wehehe. Mobil truk oleng. Oke teman, kita kumpulkan di sini. Nice. Mobil truk molen. Keren sekali. Wow, mobil truk kebersihan. Buat muat sampah ya. Wehehe, mobil ambulan. Keren sekali ya teman. Nice. Mobil truk oleng. Mantul sekali. Wehehe, mobil pick up. Taruh sini. Nice. Mobil truk molen. Oke teman, kita kumpulkan di sini. Wehehe, mobil bus oleng. Lucu sekali ya teman. Wehehe, mobil bus Tayo warna hijau. Aku malah minum keempat-empatnya. Kuharap aku tidak apa-apa. Taruh sini. Nice. Mobil truk oleng. Oke teman, kita kumpulkan di sini. Lihat teman-teman, banyak sekali mainan. Mantap. Apa ini? Mobil
truk, oleng. Begitu cantik. Keren sekali. Wehehe, mobil bus Tayo warna hijau. Rogi, aku sebuah bis super. Aku suka. Keren sekali ya teman. Nice. Mobil truk muat mobil. Besar sekali. Wow, mobil truk molen. Em kêu con ơi, muốn đi chơi thì em nói thôi. Mantul sekali ya teman. Widih wadidaw. Mobil ambulan. Taruh sini. Nice. Mobil truk pemadam kebakaran. Keren sekali ya teman. Wehehe, beko keruk. Oke teman, kita kumpulkan di sini. Nice. Pesawat tempur. Taruh sini. Wow, mobil truk oleng. Oke teman, kita kumpulkan di sini. Widih wadidaw, mobil pick up. Keren sekali. Nice. Mobil truk oleng. Mantul sekali ya teman. Wow, kereta Thomas. Lucu sekali. Widih wadidaw, mobil truk tangki solar. Taruh sini. Nice. Kereta Thomas. Mantul sekali. Wow, mobil bus oleng. Lucu sekali ya teman. Widih wadidaw, mobil truk beko keruk. Taruh sini. Nice. Mobil forklift. Keren sekali ya teman. Wehehe, mobil truk pasir tambang. Keren sekali ya teman. Wehehe, mobil truk tangki air. Taruh sini.
Widih wadidaw. Mobil, truk, pasir, tambang. Oke teman, kita kumpulkan di sini.